Is mise Mike Denver, céad fáilte go Cadiz, a chairde. Hey! Ho! Hey! Ho! Yeah, let's go! It's good to be wise when you're young. Well, you can only be young, but for once, enjoy yourself and have Tá an ghrian ag scoilteadh na gcloch anseo i gCadiz ó shroich muid, áit níos deise ní fhéadfá a fháil. Ceol, damhsa, muintir na háite ag cur fáilte agus 20 romhainn. Enjoy yourself. It's later than Cé go bhfuil muid ar fad sáite sa gceol tíre, tá neart imeachtaí eile ar bun anseo freisin. While you're still in the pink, the years go by as quickly as you wink. Enjoy yourself, enjoy yourself, it's later than you think. Music starts at around 2, half 2 every afternoon. Music every night then from 9 o'clock. So it's, it's music, music, music. It's, it's just an amazing place, so it is. We're given free by the maker.